Estar cerca de ti para adorarte y decir que eres mi principio y fin, la razón de mi existir y todo es por ti, mi Jesús, amado Señor. Déjame estar junto a ti para poderte decir que sin ti no sé vivir, que mi vida acabará si tú no estás. Lo mejor que me ha ocurrido ha sido tú y todo lo que hiciste en esa cruz. No me cansaré de amarte y decirte otra vez. Te necesito. Ya no puedo continuar si a mi lado tú no estás. Te necesito. Nada vale para mí si tú no estás aquí. Te necesito. Quédate, Señor, cerca de mí. Mi Jesús, amado Señor, déjame estar junto a ti para poderte decir que sin ti no sé vivir, que mi vida acabará si tú no estás. Lo mejor que me ha ocurrido ha sido tú y todo lo que hiciste en esa cruz. No me cansaré de amarte y decirte otra vez. Te necesito. Ya no puedo continuar si a mi lado tú no estás. Te necesito. Nada vale para mí si tú no estás aquí. Te necesito. Quédate, Señor. Quédate, Señor. Jacob, aleluya. E Dios di Abraham, aleluya. Kuminsá klama na bo Dios, aleluya. Duna Dios alabansa. Duna Dios tur alabansa na anochi, aleluya. Kuminsá klama, kuminsá alabá na bo Dios, aleluya. Ta e oportunidat anochi. Tin hopi ta na drumi na kama na hospital, aleluya. Nan ke lanta pa alabá Dios, nan no por, aleluya. Abo bo ta riba bo pia, aleluya. Bo no ta mihó ku nan, aleluya. Bo no ta mihó ku nan, aleluya. Ta oportunidat Dios a duna bo. Ta e miserikòrdia Dios a duna bo, aleluya. Poderoso ta nos Dios. Te alabamos Jesús, aleluya. Iglesia, alabamos Dios, aleluya. Abo kaminda bo ta, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Pidi Dios tur lokual bo mester, aleluya. Lokual hende no por hasi pa bo, aleluya. Dios ke hasi pa bo anochi. Dios ke habri laman kòrá pa bo anochi. Dios ke habri laman kòrá pa bo anochi. Bo mester tin konfiansa. Bo mester bota bo fe, aleluya. Konfia Dios, aleluya. Konfia Dios, aleluya. E laman kòrá ta bai habri pa bo, aleluya. Gloria a Jesús. Poderoso Dios. Alabamos Dios, aleluya. Bo sa tur lokual bo ta pasando den dje, aleluya. Bo sa kiko bo ta pasando den dje, aleluya. Bisa anochi ta último dia, aleluya. Pa mi keda den e situashon, aleluya. Anochi ta último dia, den nòmber di Jesús. Pa mi sali di e situashon, aleluya. Konfia den Dios. Konfia Dios, aleluya. Ora bo konfia Dios, aleluya. E montaña no ta move, aleluya. Si bo ta konfia Dios, aleluya. Bo ta bisa montaña move, aleluya. Se bai move, aleluya. Klama iglesia, aleluya. Klama na bo Dios, aleluya. Glorifiká bo mes, Señor. Ta e momento, aleluya. Pa sali di e situashon ei. Abo kaminda bo ta na kas, aleluya. Ku ta pasando den momento difísil, aleluya. Bisa Dios, aleluya. Anochi, Señor, ta último dia, papá. Mi ta den tempu ei, mi ta pasando, aleluya. Den nòmber di Jesús, aleluya. Bo ta mira Dios ta hasié, aleluya. Bo ta konfiansa, aleluya. Poderoso ta nos Dios, aleluya. Nos Dios ta hasi milager, aleluya. Nos Dios ta hasi milager. No, no tin nada imposibel pa nos Dios, aleluya. Poderoso bo ta Jesús. Te adoramos, Señor. Maravioso bo ta, Señor. Bo ta grandi, Señor. Bo presensia, Jehová. Bo poder, aleluya. Glorifiká bo mes, Señor. Grandi, Señor, presioso, Señor. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Jesús, aleluya. Digno bo ta, Señor. Maravioso bo ta, Jehová. Padre, bo iglesia, Jehová. Lanta komo fuego, Jehová. Lanta bo iglesia ku fuego, Padre. Lanta bo iglesia ku fuego, Padre. Lanta bo iglesia ku fuego, anochi, Jehová. Padre, boutisá, papá. Boutisá, Señor. Yena, Padre. Yena, Señor, konforme tu boluntat, papá. Grandi, poderoso, bo ta Jesús. Bo ta grandi, bo ta maravioso, Jehová. Digno bo ta, Señor. Grandi bo ta Jesús, aleluya. Basha e muraya na bo, aleluya. Basha e muraya na bo, anochi, Jehová. Basha e muraya na bo, den nòmber di Jesús. E murayanan tin ku kai den nòmber di Jesús. Tur lokual ku ta stroba nos anochi tin ku kai den nòmber di Jesús. Tur lokual ku ta stroba nos avansá tin ku kai den nòmber di Jesús. Aleluya. Poderoso Dios. Alabansa, Señor. Grandi bo ta Jesús. Te adoramos, Señor. Te adoramos, mi Dios. Aleluya. Grandi bo ta Jesús. Maravioso bo ta, Señor. Padre Dios di gloria. Alabansa, Jesús. Alabansa, Señor. Desciende tu gloria. Desciende tu fuego, Padre. Ven medio de tu pueblo, anochi, Jehová. Desciende tu gloria. Desciende tu fuego, Padre. E iglesia ta pidiendo fuego, anochi, Jehová. Iglesia ta pidiendo fuego, papá. Iglesia ta pidiendo fuego, mi Dios. Iglesia ta pidiendo fuego, Jesús. Iglesia ta pidiendo fuego, mi Dios. Aleluya. Fuego di Dios, aleluya. Fuego di Dios, aleluya. E kandela di Dios, aleluya. E kandela di Dios, aleluya. E fe di Dios, anochi, aleluya. Poderoso Dios, aleluya. Santo bo ta Jesús. Maravioso bo ta Señor. Padre, nos ke ta yen di tu poder, nos ke ta yen di tu gloria, nos ke ta yen di tu poder, Padre Celestial. Dios di gloria, manifestá bo mes, Señor, manifestá tu poder, aleluya. Awe nochi, Jehová, bo iglesia ta pidi fuego, bo iglesia ta pidi fuego, Papa, bo iglesia ta pidi fuego, Jehová. Bo ta bin buska iglesia yen di fuego, yen di kandela, aleluya. Bo ta grandi, Señor, Bo ta poderoso, Jehová. Avivá bo iglesia, Padre, avivá bo iglesia, Hesus, avivá bo iglesia, Señor, aleluya. Poderoso Bo ta, Señor. Pasa ku bo pueblo awe nochi, Jehová. Pasa ku bo pueblo na Señor. O pueblo ku ta dispuesto, aleluya. O pueblo ku ta dispuesto, aleluya. O pueblo ku ta dispuesto, Papa, pa alabarte, pa glorifikarte, mi Dios, aleluya. Santu Bo ta, Señor. Oh, fuego, Padre. Fuego, Jehová. Fuego, Señor. Fuego, Padre. Fuego, Hesus. Aleluya. Bo ta bin buska un iglesia ku yen di fuego. Un iglesia ku ta yen di fuego. Un iglesia ku ta yen di kandela. Aleluya. Poderoso Bo ta, Señor. Maravioso Bo ta, Hesus. Padre, yena bo yunan, Jehová. Yena na manera espesial, Jehová. Yena, Padre. Yena, Hesus. Yena, awe nochi, Jehová. Yena, Señor. Yena na manera espesial, Señor. Aleluya. Poderoso Dios. Alabansa, Señor. Grandi Bo ta, Hesus. Alabá, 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 bo Dios, aleluya. Bo tempu sali ku kandela, nochi, aleluya. Bo tempu sali yen, aleluya. Bo tempu sali yen ku Dios, aleluya. Bo tempu sali yen ku Dios, aleluya. Bo tempu sali yen, aleluya. Bisa mi no ta bai manera m'a drenta, aleluya. M'a bin bashí, aleluya. M'a bin sin nada, aleluya. Awe nochi mi ke bai kas yen, aleluya. Mi ke bai yen, Padre. Mi ke bai yen, Hesus, aleluya. Mi ke bai yen di tu gloria, Papa. Alabansa, Hesus. Poderoso Dios, aleluya. Mi ke bai yen, Señor, aleluya. Mi ke bai yen, Padre. Mi no ke bai manera m'a bin, aleluya. Kaminda m'a bin ku e malesanan, aleluya. Mi no ta bai kuné, Jehová. Mi no ta bai kuné, Señor, aleluya. E tempu bai, aleluya. E tempu sali di mi bida, aleluya. E malesanan tempu sali, aleluya. Deklará esei, iglesia. Deklará esei, aleluya. Poderoso Dios, aleluya. E malesanan no ta di Dios, aleluya. Bo tempu sak'é awe nochi, aleluya. Bis'é bai den lugá seku, aleluya. Sali di mi bida, sali di mi bida, den nòmber di Hesus, aleluya. Poderoso Dios. Tur kos ku tin ei, aleluya. Tur loke enemigu tin bin kuné awe nochi, aleluya. Nan tempu bai den nòmber di Hesus. Nan tempu bai den nòmber di Hesus, aleluya. Deklará esei, aleluya. Deklar'é ku konfiansa, aleluya. Deklar'é ku konfiansa, aleluya. Poderoso Dios. Nos Dios ta maravioso, aleluya. Pastor a bisa si bo ta kere, bo ta mira mi gloria. Si bo ta kere, bo ta mira mi gloria, aleluya. Mira gloria di Dios, aleluya. Mira gloria di Dios, aleluya. Gloria di Dios. Poder di Dios, awe nochi, aleluya. Poder di Dios, aleluya. Poder di Dios, aleluya. Poder di Dios, aleluya. Alabansa, Señor. Presioso Bo ta, Hesus. No tin manera bo, Señor. Grandi, poderoso Bo ta, Hesus. Maravioso Bo ta, Señor. Mi ta alabá, Dios. Mi ta adorá, Spiritu Santu, aleluya. Glorifiká bo mes, Señor, aleluya. Maravioso Dios. Digno Bo ta, Señor. Presioso Bo ta, Jehová. Presioso, maravioso eres Dios. Grandi Bo ta, Señor. Maravioso Bo ta, Hesus, aleluya. Santu Bo ta, Señor. Presioso Bo ta, Hesus. Padre, yena bo iglesia, Papa. Pasa ku bo iglesia awe nochi, Jehová. Pasa ku bo iglesia, Padre Celestial. Oh Dios di gloria, Bo konosé nesesidat di bo iglesia, Papa. Bo konosé loke nan ta pasando, Jehová. Padre Celestial, nos ta reprendé miedu awe nochi, Jehová. Kaminda nan tin hopi di nan tin miedu, Padre. Kaminda, Señor, nos ta reprendé miedu awe nochi, Jehová. Nos ta reprendé miedu den nòmber di Hesus, aleluya. Poderoso Bo ta, Hesus. Maravioso bo ta, Señor. Precioso bo ta, Jehová. Danki, Señor. Danki, Hesus. Aleluya. Precioso bo ta, Jehová. Aleluya. Alabansa, Señor. Precioso bo ta, oh Dios. Aleluya. Iglesia, ban hasi un clamor, aleluya. Pa mama di Feli cu ta den hospital, aleluya. Pa Dios bay hasi un milager, aleluya. Pa Dios bay hasi un milager completo den bida di mama di Feli, aleluya. Cu ta den cama di hospital, aleluya. Pa kita infeccion di su bida, Jehová. Di su pianan, aleluya. Ban clama, iglesia, pa nos ta. Nos Dios ta un Dios cu ta sana. Nos Dios ta hasi milager, aleluya. Ban clama hunto cu mi, aleluya. Pa Dios intercede, aleluya. Anochi, caminda mama ta den hospital, aleluya. Pa Dios bay hasi un milager den su bida, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria. Bo ta grandi, bo ta maravioso, Señor. No tin nada imposibel pa Jehová. Padre Celestial, anochi, Jehová. Ata mama di Feli, Padre Celestial, cu ta den cama di hospital, Dios di gloria. Padre, bay hasi un milager den su bida, Jehová. Padre Celestial, bo ta Dios di poder, Papa. Bo ta Dios cu ta hasi milager, Jehová. Padre, nos ta declara milager den bida di mama anochi, Jehová. Nos ta declara milager, Jehová. Den nomber di Hesus, aleluya. Di tu poder, Padre Celestial. Di tu llaga, Señor Hesus, aleluya. Padre Celestial, bay pasa bo man sanador, Padre. Bo man poderoso, Jehová. Bo man cu tin candela, mi Dios, aleluya. Bay sana, Jehová. Bay liberta, Jehová. Den nomber di Hesus, Padre. Di tu llaga, Señor. Nos ta declara sanidad. Den nomber di Hesus, aleluya. Nos ta declara sanidad. Den nomber di Hesus, aleluya. Grandi y poderoso bo ta, Señor. Bo ta maravioso, Jehová. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Padre, bo conoce su bida, Papa. Bo conoce tur loke ta pasando den Jehová. Padre, tene misericordia di Jehová. Tene compasion di dje, aleluya. Bo ta santo, bo ta santo, mi Dios, aleluya. Alabansa, Hesus. Poderoso bo ta Jehová. Grandi bo ta Hesus, aleluya. Maravioso bo ta, Señor. Grandi bo ta Hesus, aleluya. Santo Dios, aleluya. Precioso ta nos Dios. Nos Dios ta maravioso, aleluya. Gloria a Hesus. Alabansa, Señor. Poderoso Dios, aleluya. Tene compasion di nos, Padre. Tene misericordia, Jehová. Tene misericordia, Señor. Tene misericordia, Padre. Pa e nacion, mi Dios di gloria. Tene misericordia, Jehová. Pa e pueblo, Señor Hesus, aleluya. Cada nacion, Papa. Cu ta den mundo, Jehová. Cu ta pasando un momento dificil, Jehová. Padre Celestial, tene misericordia di nos, Jehová. Tene compasion di nos, Señor Dios di gloria. Paso bo ta Dios real. Bo ta Dios poderoso, mi Dios, aleluya. Santo bo ta, Señor. Maravioso bo ta, Hesus. Santo bo ta, Señor. Precioso Dios, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria. Tuma control, Padre. Tuma dominio anochi, Jehová. Papá, desciende tu gloria, papá. Desciende tu poder, meimei di nos, Señor. Hay poder de tu sangre, Jehová. Hay poder de tu sangre, Padre. Hay poder de tu sangre, anochi, Jehová. Padre Celestial, Dios de gloria. Toca, Señor. Toca, liberta, Jehová. Liberta mente, anochi, Jehová. Liberta cada mente, Señor Jesús. Cada cativo, Dios de gloria, aleluya. Paso bo ta grandi, Señor. Bo ta poderoso, Jehová. No tin nada imposibel pa bo, Señor Hesus, aleluya. Padre Celestial, nos mester di tu presencia, Jehová. Nos mester di tu presencia, Señor. Nos mester di tu poder, anochi, Jehová. Nos mester di tu gloria, Padre. Nos mester di tu poder, anochi, Jehová. Nos mester di tu presencia, Señor. Llénanos con tu presencia, Jesús. Llénanos con tu presencia, Señor. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Poderoso Dios. Grandi bo ta, Hesus, aleluya. Maravioso, Señor. Precioso ta nos Dios, aleluya. Recibi alabansa, aleluya. Recibi adoracion, aleluya. Laga e alabansa nan subi, Jehová, dilanti di trono, Señor. Laga e alabansa nan subi, aleluya. Laga e alabansa nan subi, Padre, dilanti di tu presencia, Señor. Glorifica bo mes anochi, Jehová. Glorifica bo mes, Señor. Glorifica bo mes, Señor, aleluya. Yena Hesus. Yena Espíritu Santo, yena Espíritu Santo, aleluya. Yena, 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 yena Espíritu Santo, aleluya. Poderoso Dios, maravilloso bo ta Señor. Padre Dios di gloria, bo conoce cada vida, Señor, cu ta pasando den momento dificil, Jehova. Padre Celestial, Dios di gloria, bay tuma dominio, Padre, bay tuma control, Señor, den cada bida, Jehova, cu ta pasando den momento dificil, Jehova. Bo conoce nan bida, Padre, Bo conoce na locual nan ta pasando, Dios di gloria. Padre, Bo ta e Dios di misericordia, Bo ta e Dios di compasion, Padre, tene compasion pa nan, Jehova, tene misericordia pa nan, Jesus de Nazaret, aleluya. Padre Dios di gloria, ata hermano Paul Chal, Jehova, Padre, Bo ta e Dios poderoso. Iglesia, ban lanta un clamor, aleluya. Pa hermano Paul Chal, aleluya. Caminda e ta, aleluya. Pa Dios sigui toc'e, Padre. Sigui yen'e, aleluya. Pa Dios haci un milager, aleluya. Pa sanon Dios haci milager, aleluya. Ban clama na Dios, aleluya. Pa nos hermano Paul, aleluya. Pa su famia, nan Padre, aleluya. Oh Dios di gloria, Tu conoce hermano Paul, Padre. Bo conoce su bida, Jehova. Bo sa kico e ta pasando den Jehova. Padre, solamente un milager, Dios di gloria. Padre Celestial, Bo ta e Dios cu ta haci milager, Jehova. Bo ta e Dios cu ta haci milager, Señor. Padre Celestial, nos ta kere den un milager, Jehova. Nos ta kere den un milager, Jesus. Nos ta kere den un milager, Padre. Oh Jehova, nos ta declara milager, Jesus. Nos ta declara milager den nomber di Jesus. Nos ta declara milager, aleluya. Den bida di hermano Paul, Padre, caminda e ta, Señor. Bay toc'e cu Tu mano poderoso. Bay san'e, Jehova. Bay libert'e, oh Dios, aleluya. Padre Celestial, caminda Jehova. Bay declara bida, Jehova. Den weso seco na Jehova. Caminda bo a papia cu Ezequiel, Padre. Bo a bisa si e weso no tin bida, Jehova. El a bisa bo, Tu sabi, Jehova. Bo sa, Señor. Bo sa, Jesus, aleluya. Padre Celestial, hermano Paul ta na bida, Jehova. Ta na bida, Padre Celestial. Padre, toc'e, toc'e, Jesus. Toc'e, mi Dios. Haci un milager. Padre, cu mano poderoso. Cu mano poderoso, Jehova. Padre Celestial, nos ta declara milager, Jesus. Nos ta declara milager, Jesus. Nos ta declara milager den nomber di Jesus. Aleluya. Poderoso Dios, Bo ta grandi, Bo ta maraviyoso, Bo ta grandi, Jesus. Aleluya, aleluya. Toc'e, mi Dios, toc'e, Jesus, toc'e, Padre, cu Tu mano poderoso, cu Tu mano poderoso, Tu mano ta poderoso, mi Dios. Aleluya. Toc'e, Papa. Toc'e, Jesus, aleluya. Tene victoria, Papa. E victoria ta di bo, aleluya. E victoria ta pa bo, Jesus. Gloria a Jesus, aleluya. Poderoso Dios. Tene misericordia, Jesus. Tene misericordia, aleluya. Grita manera Bartimeo, aleluya. Grita pa manera grita pa hermano Paul anochi, aleluya. Manera Bartimeo a grita, manera Bartimeo a grita. El a bisa Jesus, Jesus, Jesus. Tene misericordia di hermano Paul, Señor. Tene misericordia di Jehova. Tene misericordia di Jesus, aleluya. Padre, Bo ta e Dios cu ta haci milager, Jehova. Bo ta e Dios cu ta haci milager, Señor. Mustra, Papa. Mustra e dokternan, Jehova. Tu poder, Jehova. Mustra e dokternan, Señor. Kico Bo capas, mi Dios, aleluya. Tur e gloria, tur e honra, Papa, ta pa Bo, Jesus, aleluya. Nos ta gradici, Jehova. Thank you, Señor. Thank you, Padre, pa e milager, Señor. Thank you, Jesus, pa e milager, Jehova. Poderoso Jesus. Nos ta clama pa Paola, aleluya. Pa Dios haci un milager den su bida. Pa Dios glorifica den su bida, aleluya. Pa nos Dios ta grandi y ta maraviyoso. Pa Dios haci milager den nos bida, aleluya. Padre Celestial, Tu conoce bida, Señor. Bo sa kico nan ta pasando, Jehova. Kaminda Señor nan ta pidi un milager, Señor. Paso nan sa nan bo ta un Dios ki ta hasi milager, Jehová. Padre ata bida pa ora den tus manos, Señor Hesus. E otro e bida, Padre Celestial. Bo ta e Dios ki ta hasi milager, Padre. Bai toka e bidanan, Señor. Bai toka nan, Jehová, kaminda nan ta malu e Jehová. Nan ta pidi un milager, Señor. Nan ta pidi un milager, Hesus. Mesun ku bo a hasi milager den bida di Bartimeo, Papa. Hasi e, hasi un milager, Jehová. Hasi un milager den e bidanan, Señor. Hasi un milager den e bidanan, Jehová. Tur e gloria, tur e honra, Papa, ta pa bo, Señor. Toka e bidanan, Señor, manera espesial. Toka nan, Jehová. Tur parti den nan kurpa, Papa. Toka nan manera espesial. Ku bo mano fuego, Papa. Con tu mano fuego, mi Dios, aleluya. Toka e bidanan, Hesus. Toka nan manera espesial. Santo Dios. Danki, Hesus. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Maravioso Dios. Gloria al Señor. Alabanza a Jesús. Gloria. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Laga nos lanta pa alabá, kanta e kantika ku tur bo kurason. Aleluya. Vino a mi vida un día muy especial. Cambió mi corazón y me mostró un camino mejor. Esa es la razón por la que vino. Vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida un día muy especial. Cambió mi corazón y me mostró un camino mejor. Esa es la razón por la que vine hoy. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Gloria a Jesús, alabanza, Señor. Alaba bo Dios awe nochi, aleluya. Bisa Señor, mi ke alabá bo, aleluya. Mi ke alabá bo, Jesús, aleluya. Mi ke duna bo alabansa, Señor. Mi ke adorá bo, Jehová. Mi ke adorá bo, Señor, mi Dios, aleluya. Mi ke adorá bo alabansa, Señor. Mi ta alabá bo, mi Dios. Mi ta adorá bo, Jesús, aleluya. Paso bo meresé alabansa. Duna Dios alabansa, aleluya. Duna Dios alabansa awe nochi, aleluya. Alsa bo man, aleluya. Alabá bo Dios, kaminda Dios a duna bo oportunidat, aleluya. Alabá bo Dios, alsa bo man, aleluya. Sagudí bo kurpa, aleluya. Alabá bo Dios, e meresé alabansa, e meresé adorashon, aleluya. Poderoso ta nos Dios, aleluya. Nos Dios ta grandi, nos Dios ta maravioso, aleluya. Ora Dios a duna bo oportunidat, aleluya. Alab'é, alabá bo Dios, dun'é alabansa, aleluya. Poderoso Dios. M'a bin pa adorá, Señor. M'a bin pa adorá, Señor. M'a bin pa adorá su nòmber. M'a bin pa adorá, Señor. Señor. Alabamos Dios awe nochi, aleluya. Duna Dios alabansa, aleluya. No, Dios merece alabansa, e merece adoracion, aleluya. Alabamos Dios, paso Dios ta grandi, ta poderoso, ta maraviyoso, aleluya. No, Dios ta bibo, aleluya. No, Dios ta bibo, aleluya. No, Dios no ta den tumba, aleluya. No, Dios ta bibo, ta real, aleluya. Precioso ta nos Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan, ken ta biba. A su nomber, bon bini na cas di Dios awe nochi. Habri bo curason, aleluya. Dios tin algo fresco pa bo awe nochi. Amen. Precioso ta nos Dios, aleluya. Nos no tin lectura, nos ta pasa hermano Axel cu. Gloria na Jesus. Hermano Axel cu nos, aleluya. Cu alabansa nan. Gloria na Jesus. Precioso Dios. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Alabanza a Dios. Precioso Dios. Maravilloso Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Dios Jehová. Dios bendiciona mi rumannan. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba. Y na su nomber. Alabanza a Jesús, aleluya. Maravilloso Dios, alabanza a Jesús. Laga nos oracion, mi rumannan, presenta Dios, alabanza, amén. Bendito sea Jehová, gloria na Dios. Alabanza al Señor. Dios Tata, bo ta real, bo ta precioso, bo ta maravilloso, Padre Santo. Oh Dios de la gloria, awe nochi, Padre Celestial, un biaha mas, Padre Santo, nos a reuni lugar aki, Dios mio, Padre Celestial, Tata, e prome dia, Dios mio, di siman di oracion, Padre Celestial, di clamor, Padre Celestial, sabiendo, Padre Santo, bo ta aki den presente, mi Rey, pa bendiciona nos, Padre Celestial. Oh Dios mio, mira alabansa nan, Padre, mi ta roga, Dios de la gloria, bo sigui toca nos, Padre Santisimo, Tata, oh Dios de la gloria, bo bendicion, Jehová, descende awe nochi un biaha mas, Padre, bo bishita nos, Padre Celestial, paso ya bo ta aki den presente, mi Rey, den nomber di Jesus, Dios mio, mi ta danki, Jehová. Amén, mi Dios, y amén, aleluya. Ban canta, y ban canta bisa "Cuando yo oro", aleluya. Maravilloso Señor, aleluya. Ora bo tabata haci oracion, sea na bo cas, sea aki den, alabanza Señor. Bo no a sinti algo a mishi cu bo, alabanza Señor, e locual, e man cu bo a sinti cu a mishi cu bo, ta e man di Dios Todopoderoso, alabanza Señor. Aleluya. Alabanza al Señor. Adoramos Dios, hermana. Adoramos mi Dios. Adoramos Dios. Aleluya. Aleluya. Alabanza a Jesús. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Es la mano del Señor. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Men sa se men de l'Eternel. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Pandan m ta priye, gen yon men ki touche. Men sa se men de l'Eternel. Cuando lloro, alguien me toca. Cuando lloro, alguien me toca. Alguien me toca, es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien Alguien me toca cuando lloro, alguien me toca cuando lloro, alguien me toca, es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, es la mano del Señor. Gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, gloria, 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 aleluya, es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien me toca, cuando lloro, alguien me toca, cuando lloro, alguien me toca, es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien me toca, cuando lloro, alguien me toca, cuando lloro, alguien me toca, es la mano del Señor. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Men sa se men de Letènèl. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Pandan m t ap priye, gen yon men ki touche m. Men sa se men de Letènèl. Cuando lloro, alguien me toca. Alguien me toca cuando lloro, alguien me toca, es la mano del Señor. Cuando lloro, alguien me toca, cuando lloro, alguien me toca, cuando yo lloro, alguien me toca, es la mano del Señor, es la mano del Señor, es la mano del Señor, es la mano del Señor. Aleluya. Urge pa pasa pa rekohé ofrenda. Alabanza al Señor. Maravilloso Dios. Bendito sea Jesús. Aleluya. Glorificado sea Dios. Mi alma te alaba, Señor. Grandi bo ta Jesús. Aleluya. Alabanza na Dios. Ban hasi orashon pa e ofrenda aki. Amèn. Padre Celestial, Dios Todopoderoso, nos ta gradisí Bo, mi Rei, pa e ofrenda aki, Padre Santísimo, Dios mio. Señor, bendishoná, Jehová, kada un di e rumannan, Padre Celestial, bai ofrendá, Dios mio. Multipliké pa nan, Jehová, i sigui abri porta, Padre Celestial, o Dios mio, pa Bo obra por bai dilanti, Jehová, finansieramente, mi Rei, den nomber di Jesús, mi Dios. Amèn i amèn. Aleluya. Gloria a Jesús. Laga nos kanta e di dos kantika ku ta bisa, A mi me gusta cantar a Jesucristo. Aleluya. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús. A mi me gusta cantar a Jesucristo. A mi me gusta cantar solo a Él. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas, así poder gozar. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. A mí me gusta cantar a Jesucristo. A mí me gusta cantar solo a Él. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. Abre tu boca, confiésalo y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, confiésalo, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová. Que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová. Alza tu mano, siente por él. Alza tu mano, siente por él. Que la victoria de Jehová, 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 que la victoria de Jehová. A mí me gusta cantar a Jesucristo. A mí me gusta cantar solo ahí. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. A mí me gusta cantar a Jesucristo. A mí me gusta cantar solo ahí. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. A mí me gusta danzar en el Espíritu, hablar en nuevas lenguas y así poder gozar. Abre tu boca, confiésalo, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca. Mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, confiésalo. Mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba. Que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová. Que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová, que la victoria de Jehová. Alza tu mano, siente por él. Alza tu mano, siente por él. Que la victoria de Jehová, que la victoria. Alza por más noche, alza por más noche, aleluya. Alza por más noche, aleluya. Move bolinga, move bolinga. Confiesa la noche, confiesa la noche, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Jesús. Sí, Señor, aleluya. Bendito sea Jesús, aleluya. Sí, Señor. Alza por más noche. Sí, Señor, aleluya. Alza por más noche. Abre por boca. Move bolenga. Move bolenga. Dios está aqui na noite. Ele para tocar uma noite. Permite visitar. Permite tocar uma noite. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, mi rey, aleluya. Sí, Jesús. Sí, Señor. Abre tu boca, confiésalo, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Abre tu boca, mueve tu lengua y alaba a Dios. Que la victoria de Jehová, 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 que la victoria de Jehová. Gloria a Jesús. Alabamos a Dios, aleluya. Alaba a Dios. La victoria del Señor. La victoria es del Señor. La victoria del Señor, aleluya. La victoria es del Señor. Nos dimos más que victorioso de Dios Cristo, aleluya. Somos más que victoriosos en nuestro Señor Jesucristo. Señor, aleluya. Danki nos Dios. Gracias, Dios. Danki, Señor Dios di gloria. Gracias, Señor. Gracias, Dios. Den nòmber di Cristo Jesús. En el nombre de Señor. Jesús. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? Na su nòmber. Y a su nombre. Laga nos habri nos palabra awe nochi den Hebreonan 11, versíkulo 6. Gloria a Abrimos Jesús. nuestra Biblia en esta noche, Hebreo capítulo 11, versículo 6. Hebreonan 11, versíkulo 6. Gloria a Señor. Hebreos 11, versículo 6. Gloria a Jesús. Aleluya. Hebreonan 11, Hebreos 11, versíkulo 6. versículo 6. Gloria a Jesús. Nos ta lesa. Leemos la palabra de Dios. Den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Spiritu. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. E ta bisa asina aki, I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. La palabra de Dios dice así en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que el que se acerca a Dios crea que le hay y que es galardonador de los que le buscan. Mi rumannan, por sinta anochi. Mis hermanos, pueden tomar asiento. E korto pensamentu aki mi a titul'é. Este corto pensamiento lo he titulado Dios ta rekompensá ora bo aserk'é ku fe. Dios te recompensa cuando le acercas con fe. E teksto ku nos a lesa aki, Este texto que hemos leído ta bisa ku sin fe ta imposibel pa por agrad'é. Dice que sin fe es imposible agradar a Dios. I ta nesesario esun ku aserká Dios. Y es necesario el que acerca a Dios, Mester kere ku e ta. Tiene que creer que Él está. I ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Y Él es el que recompensa a los que le buscan. Den e mesun kapítulo aki, den versíkulo unu. En este mismo capítulo, en el versículo 1, E ta bisa nos awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera. Dice que es, fe es la certeza de lo que se espera, E konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. La convicción de lo que no se ve. Pues fe ta e siguransa di loke bo ta spera. Pues fe es la seguranza de lo que esperas. Pues anke ainda bo no ta mira e resultado, pero bo ta kere ku Dios lo hasi e kos ei pa bo. Aunque no veas el resultado, pero crees que Dios va a hacer eso para usted. Bo ta aserká Dios i bo ta kere Le acercas a Dios y usted cree ku Dios ta kapas que Dios es capaz pa rekompensá bo pa e kos ku bo ta pidié. Para recompensarte por lo que usted está pidiendo. Beibel ta siña nos tambe La Biblia nos enseña también ku e mínimo fe ku nos mester tin que el mínimo fe que debemos tener mester ta e grandura di e simia di mòster. Tiene que ser de la grandura de una semilla de mostaza. Amèn, laga nos wak den Mate, den Markos. Vamos a ver en Marcos. Den kapítulo sinku. En el capítulo 5. E fe dje muhé ki, gloria Hesus. Gloria a Dios. Markos sinku. Marcos capítulo 5. Versíkulo 25 te ku 29. Versículo 25 al 29. I un muhé ku 12 aña largu tabatin un derame di sanger i ku a sufri mashá na man di hopi dòkter i i ku a gasta tur loke tabatin sin ku el a wòrdu yudá, ma mas bien a bira pió. Ora ku el a tende tokante di Hesus, a aserk'é den e multitut ku tabata su tras i a mishi ku su mantel. Pasobra el a bisa, Si mi djis mishi ku su paña, lo mi bira bon. I mesora e derama di sanger a stòp, el a sinti el a sinti den su kurpa ku el a kura di su aflikshon. Pero una mujer que desde hacía 12 años padecía de un flujo de sangre y había sufrido mucho de manos de médicos y gastado todo lo que tenía y nada había aprovechado, antes le iba peor. Cuando oyó hablar de Jesús, vino por detrás entre la multitud y tocó su manto, porque decía: Si tocare tan solamente su manto, seré salva. Y enseguida la fuente de su sangre se secó y sintió en el cuerpo que estaba sana de aquel azote. Den e kaso aki, dje muhé ku nos ta mira ku tabata sufri 12 aña di enfermedat aki. En este caso vemos que esta mujer estaba sufriendo por 12 años de esta enfermedad. Beibel ta bisa ku el a sufri hopi na man di dòkter. La Biblia dice que sufrió mucho a manos de doctores. El a gasta tur loke e tatin. Gastó todo lo que tenía. Sin ku el a wòrdu yudá. Sin que fue ayudada. Mi ruman, mi ta imaginá mi el a gasta tur su sèn ku e tatin di spar. Me imagino que ella gastó todo lo que, todos sus ahorros. Pero el a sigui sufri. Pero siguió sufriendo. 12 aña largu. Por 12 años. Mi ta imaginá mi mes ku e muhé aki a purba tur sorto di dòkter ku tabatin den e tempu ei. Me imagino que esta mujer probó todos los doctores que había en ese tiempo. Kada bes ora un konosí òf un amigu di dje bis'é di tal dòkter ku ta mas mihó, lo el a bai. Cada vez que un amigo o un conocido le decía de un tal doctor, ella iba. Pero en bes ku e drecha, Beibel ta bisa ku e tabata bira pió. Pero en vez de mejorar, la Biblia dice que le iba peor. Mi ta imaginá mi den ki aflikshon e muhé ki ta ta. Me imagino en qué aflicción estaba esta mujer. Kada bia di nobo ku e bai un dòkter. Cada vez que ella iba a otro doctor. Kisas e ta sali desepshoná. Quizás ella salía decepcionada. Paso el a drenta pensando ku awor sí e ta haña su solushon. Porque ella entraba pensando que ahora sí iba a conseguir una solución. Pero ora el a sali, el a sali pió ku na momento ku el a drenta. Pero cuando salía, salía peor de como entraba. Ki desepshon, mi ruman. Qué decepción, mis hermanos. Beibel ta bisa tambe ku e muhé ku a gasta tur loke e tatin sin wòrdu yudá. La Biblia dice que esta mujer gastó todo lo que tenía sin ser ayudada. Pero e muhé ku despues ku el a purba tur kos. Pero esta mujer, después de haber probado todo, E muhé ku a disidí di purba Kristu. esta mujer decidió probar a Cristo. E muhé akí su fe tabata asina grandi i sufisiente. Esta mujer tenía una fe así suficiente de grande. El a bisa, Si mi solamente mishi ku e zòm di su bistí. Que ella dijo que si tan solo tocara su manto. E muhé ki no a pensa ku ora Hesus pasa, Hesus mester para, no. Esta mujer no pensó que cuando Jesús pasaba, él tenía que parar, no. Òf Hesus mester a mishi kuné pa e por a risibí su O sanidat. que Jesús tenía que tocarla para recibir sanidad. Pero e muhé ki su fe ta ta si mi djis mishi ku e zòm di su Pero bistí. la fe de esta mujer era que si tan solo tocara su manto. Pues e muhé ki tabatin un konvikshon Ku ora e aserká Hesus, e djis mishi ku su zòm. Pues esta mujer tenía una convicción que si le acerca a Jesús y tocara su manto, Hesus por a san'é. Jesús la podía sanar. E muhé ki tabatin un konvikshon asina sigur. Esta mujer tenía una convicción así de seguro. I Beibel ta bisa ku mesora. Que la Biblia dice que de inmediato. Mesora e muhé ki a wòrdu kurá di su enfermedat. Al instante ella fue sana de su enfermedad. E e fe dje muhé ke obra pa su sanidat. La fe de esta mujer obró para su sanidad. 12 aña sufriendo. 12 años sufriendo. Pero solamente fe a obra pa su sanidat. Pero su fe obró para su sanidad. Amen. Ta tin mester yun sèn p'e fe aki. No tenía necesidad de dinero E ta para tin esta mester fe. píldora p'e fe No aki. necesitaba píldora para esta fe. Pero e fe den Cristo aki. Pero esta fe en Cristo. Ora el a aserká Hesus keriendo. Cuando ella acercó a Jesús creyendo. El a risibí su sanidat mesora. Ella recibió su sanidad al instante. Amén, gloria a Jesús. Laga nos wak un otro un caso mas, gloria Vamos al a ver Señor. otro caso más. Den Marcos 10. En Marcos capítulo 10. Versículo 46. Versículo 46. E caso aki tambe ta hopi conocí pa nos, gloria a Jesús. Este caso también es muy conocido por nosotros. Nos ta lesa e tres versículonan aki. Ta bisa asina aki, Nan a yega Jericó, i ora Hesus huntu ku su disipelnan i un multitut grandi tabata sali for di Jericó, tabatin un pididó di limosna siegu ku yama Bartimeo, yu di Timeo, sintá kantu di kaminda. I ora ku el a tende ku tabata Hesus di Nazaret, el a kuminsá grita i bisa, Hesus, Yu di David, tene miserikordia di mi! I hopi hende tabata rous'é mand'é keda ketu, ma el a grita mas duru ainda, Yu di David, tene miserikordia di mi! Entonces vinieron a Jericó, y al salir de Jericó, él y sus discípulos y una gran multitud, Bartimeo el ciego, hijo de Timeo, estaba sentado junto al camino mendigando. Y oyendo que era Jesús Nazareno, comenzó a dar voces y a decir, Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. Y muchos le reprendían para que callase, pero él clamaba mucho más, Hijo de David, ten misericordia de mí. Amén. Gloria a Jesús. E homber Bartimeo aki tabata sintá kantu di kaminda, Beibel ta bisa nos. La Biblia dice que este hombre estaba, este hombre Bartimeo estaba sentado al lado del camino. E tabata pidiendo limosna. Estaba pidiendo limosna. Mi ta imaginá e sintá einan ku su baki di limosna. Me imagino él sentado ahí con su cosa de limosna. I i wardando pa nan tira sèn p'e kisas p'e bo bai un dòkter pa un dòkter bo yud'é. Esperando que echaren dinero para ir a un doctor para ver si le pueden ayudar. Pero na momento ku e hòmber ki. Pero el momento que este hombre. A tende ku Hesus tabata pasa. Oyó que Jesús iba pasando. Bo ta mira ku su aktitut a kambia. E tabata sintá, pero el a kuminsá kambia. Ve que su actitud cambió. Él estaba sentado, pero cambió su actitud. E tabata spera un, kisas un milager pa esnan ku ta dun'é limosna ei. Quizás esperaba un milagro por los que le daban limosna. E sèn ku e haña pa e por bai un dòkter, kisas. Ese dinero que le daban para ir a un doctor, quizás. Pero ora el a tende e Hesus, yu di David a pasa. Pero cuando oyó que Jesús, hijo de David, pasaba. Kisas e taba, el a tende hopi testimonionan di Hesus. Quizás oyó testimonios de Jesús. Kisas el a tende kon Hesus a sana otronan. Quizás oyó cómo Jesús sanó a otros. El a bisa, Esaki ta mi momento. Él dijo, este es mi momento. I na momento ku, ku, ku nan a rous'é. Y cuando le reprendían. En bes el a keda ketu, el a grita mas duru ainda. En vez de callarse, él gritó más duro. Nos no sa kuantu tempu e hòmber ki tabata den e kondishon ki. No sabemos cuánto tiempo estaba en esta condición. Nos no sa kuantu tempu e tabata pidi limosna. No sabemos cuánto tiempo estaba ahí pidiendo limosna. Pero e hòmber ki a Pero- aserká Hesus ora Hesus tabata pasa. Pero este hombre acercó a Jesús cuando él iba pasando, Gritando, Hesus, Hesus, Yu di David, tene misericordia di mi. Gritando: Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. I kisas e hòmber ki den su interior. Quizás este hombre en su interior, Ora e tabata skucha testimonio di otronan. Cuando escuchaba testimonio de otros, E tabata imaginá su mes. Él se imaginaba Kon lo e por mira atrobe. Cómo él podía ver otra vez. Pero na momento ku Hesus a yama e hòmber aki. Pero el momento que Dios llamó, Jesús llamó a este hombre. Ku Hesus a para, el a detené. Jesús se detuvo. E e hòmber ki a lanta, nan a bis'é pa e lanta. Le dijeron que se levantare. Nan a bis'é pa e tene konfiansa i lanta pasobra e ta yama bo. Y para tener confianza y levantarse porque Jesús está llamando. Na 50 e ta bisa. En 50 dice. El a benta su mantel un banda. Él entonces arrojando su capa. El a bula ariba i a bin serka Hesus. Se levantó y vino a Jesús. Kòrda, e e por mira, ruman. Recuerda, él no podía ver. Kisas e tabatin di fula wak ku e por kana unda e por yega. Quizás te tenía que tocar a ver dónde para llegar. Pero el a yega serka Hesus. Pero él llegó donde Jesús. Pero ora Hesus a hasi e pregunta, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Cuando Jesús le preguntó: ¿Qué quieres que haga? El a kontestá mesora nan i mesora e tabata sa kiko e ke. Él sabía lo que quería y contestó. E no tabatin di bai pensa kiko e ke di Hesus. No tenía que pensar qué quería de Jesús. Pues ora el a aserká Hesus ya e tabata sa ku Hesus por hasi loke e ta pidi. Cuando él acercó a Jesús ya sabía que Jesús podía hacer lo que él pedía. E hòmber ke a bisa, Rabuni, mi ke rekobrá mi bista. Este hombre dijo: Maestro, quiero recobrar la vista. Hesus a bis'é, Bai, bo fe a salba bo. Jesús le dijo: Vete, tu fe te ha salvado. I mesora el a rekobrá su bista. Y de una vez recobró su vista. I Hesus a sigui su kaminda. Y Jesús siguió su camino. Rumannan, na kuminsamentu nos a mira na versíkulo 6 di Hebreonan. Hermano, en el principio vimos en Hebreos versículo 6. Kaminda e ta bisa, I sin fe ta imposibel pa agrad'é. Donde dice que sin fe es imposible agradarle. Pasobra esun ku bin serka Señor mester kere ku e ta. Porque el que llega donde Dios tiene que creer que él, en él hay. I ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Y que él es el que recompensa a los que le buscan. E muhé i e hòmber aki a aserká Hesus. Esta mujer y este hombre acercaron a Jesús. Keriendo ku Hesus por hasi obra den nan bida. Creyendo que Jesús podía hacer la obra en su vida. Ami sa ki bo situashon ta. No sé qué es su situación. Mi sa pakiko bo ta klama p'e. No sé qué es su clamor. Pero un kos mi por bisa bo. Pero algo te puedo decir. Tanten ku bo sigui bati na e porta di Cristo. Mientras sigue tocando a la puerta de Cristo. Tanten si bo sigui buska. Mientras sigue buscando. I bo sigui pidi. Y sigue pidiendo. Lo bo mira e resultado. Verás el resultado. Pero bo tin di sigui pidi ku fe, Pero ruman. tiene que seguir pidiendo con fe. No ta importá kuantu aña pasa. No importa cuántos años pasaron. E muhé aki a a pasa den e situashon di 12 aña largu. Esta mujer pasó en esta situación por 12 años. Pero despues di 12 aña ora el a purba Cristo. Pero después de 12 años cuando probó a Cristo. Ku e fe ku e muhé aki tatin. Con el fe que tenía esta mujer. El a mira e resultado. Ella vio el resultado. Pues no ta importá e tempu, e temporada. Pues no importa el tiempo. Pero sigui klama. Pero sigue clamando. Sigui spera den Dios. Sigue esperando en No ta Dios. importá e situashon. No importa la situación. Pero sigui kere ku fe. Pero sigue creyendo con Sigui fe. buska ku fe. Sigue buscando con I lo fe. bo mira e resultado. Y usted verá el Mi resultado. por bisa bo kuantu tempu. No te puedo decir cuánto tiempo. Pero un kos mi por bisa bo. Pero algo te puedo decir. Si bo sigui aserká bo Dios ku fe. Sigue, si sigue acercando a Sigui Dios con spera fe. den dje. Sigue esperando en Sigui Él. konfia den dje. Sigue confiando en Él. Un dia E lo kumpli e promesa Un den día bo bida. Él cumplirá esa Un promesa dia en lo su día. kumpli e promesa den bo bida ku bo ta klamando p'e. Aleluya. Cumplirá esa promesa que está Gloria a pidiendo. Jesús. Gloria al Laga nos Señor. lanta para awe nochi, ruman, sigui alab'é awe nochi, glorifik'é awe nochi, aleluya. Pongamos de pie en esta noche y sigamos Meskos ku glorificando. Muhé ku hòmber ku a aserká Kristu ku fe, asina Igual- laga nos tambe sigui aserk'é ku fe. Igual que este hombre y esta mujer acercaron a Dios con fe. Aún mas den e siman di orashon aki, ruman. Y sigamos acercando, especialmente en esta semana de oración. Sigui klama na Dios. Sigue clamando a su Dios. Sigui pidi na Dios. Sigue pidiendo a su Dios. Sigui bati na Dios, Sigue aleluya. tocando a su Pero ku Dios. fe, ku fe, Pero mi con ruman. fe, con fe, hermano. Mi ruman, no ta importá kuantu tempu pasa. No importa cuánto tiempo No te pasó. importa kuantu tempu pasa, aleluya. No importa cuánto tiempo Pero pasó. Dios ta rekompensá esnan ku busk'é, Pero Dios aleluya. recompensa a los que le buscan. Pero bo tin di sigui busk'é ku fe, Pero sí, aleluya. tiene que seguir E buscando mínimo con fe. fe ku e simia di mòster. El mínimo fe como un grano de mostaza. Aleluya, gloria na Hesus. E fe no mester ta grandi, ruman. La fe no tiene que ser grande. Solamente un fe, manera un simia di mòster, ta sufisiente pa Dios Solamente- hasi milager den bo bida. Fe como un grano de mostaza Pero es kumpli suficiente promesa den bo bida, aleluya. para cumplir esa promesa en su vida. Alabansa na Hesus. Maravioso ta nos Dios, Gloria a Dios. aleluya. Gloria na Hesus. Alabanza a Jesús. Mi milagro viene de camino. Mi milagro viene de camino. Y no desmayaré, en Dios confiaré. Mi milagro viene de camino. Bisa na Dios awe nochi. Mi milagro. Día del Señor en esta noche. Mi milager ta na kaminda. Mi milagro está de camino. Aleluya, kanta na Dios. Mi milagro viene de camino. Yo no desmayaré, en Dios confiaré. Mi milagro viene de camino. Mi milagro está na kaminda. Mi milager ta na kaminda. Mi no ta entregá, en Dios mi ta konfia. Mi milager ta na kaminda. Oh, ruman, bo milager ta na kaminda. Tu milagro está de camino. Ruman, kisas bo ta klamando hopi tempu pa yu di bo. Hermano, tal vez estás clamando por mucho tiempo por tu hijo, Pa yu hòmber òf yu muhé pa bin bèk na kamindanan di Kristu. Tu hijo y tu hija que se ha apartado de los caminos del Señor, Pa bin bèk. Para poder regresar. Pero bo milager ta na kaminda, ruman. Tu milagro está de camino, hermano. Kisas bo ta klama pa bo esposa, bo esposo. Tal vez estás clamando por tu esposo o esposa Pa Dios hasi un milager. Para que Dios haga un milagro. Kisas bo ta klamando pa un enfermedat ku hopi tempu bo ta sufriendo. Tal vez estás clamando por una enfermedad que mucho tiempo estás Pero bo sufriendo. milager ta na kaminda. Pero tu milagro está de camino. Kisas bo ta bo ta gara un promesa na palabra di Dios. Tal vez estás agarrando a una de esas promesas en la Biblia. I bo ta puntra bo mes ki dia, Señor. Estás preguntando al Señor, Ki ¿cuándo? dia, Señor, Dios ¿Cuándo, di gloria? Señor? ¿Cuándo, Mi Señor? promesa ku kumpli den mi bida. Puedo ver esta promesa cumplida en mi vida, Pero, Señor. ruman, Dios ta kumpli su promesa. Pero, hermano, Dios cumple sus promesas. Milager ta na kaminda, aleluya. Tu milagro está de camino. Mientras bo milager ta na kaminda. Mientras tu milagro está de camino, Sigui alab'é. Sigue alabando. Sigui glorifikando. Sigue glorificando. Sigui kere. Sigue creyendo. Paso bo milager ta na kaminda. Porque tu milagro está de camino. No ta importá kuantu tempu No pasa. importa cuánto tiempo pasó. No ta importá kuantu tempu bo ta klamando. No importa cuánto tiempo estás clamando. Pero sigui konfia. Pero sigue confiando. Sigui kere. Sigue creyendo. Oh Dios, ta Dios fiel. Tu Dios es un Dios fiel. E ta Dios berdadero. Es un Dios verdadero. E ta kumpli su promesa. Él cumple sus E ta promesas. skucha e klamor ku nos ta elevando. Escucha el clamor que estamos elevando a Él. E konosé deseonan mas profundo di nos kurason. Él conoce los deseos más profundos de sus corazones. Tu milagro está de camino, hermano. Kant'é un bia mas Vamos, kurason cántalo na una vez Dios. más con todo tu corazón. Keriendo, sigui kere ku milager ta na kaminda. Sigue creyendo, tu aleluya. milagro está de camino. Mi milager ta na kaminda. Mi milager ta na kaminda. Mi milager ta na kaminda. Mi no ta entregá, den Dios mi ta konfia. Mi milager ta na kaminda. Mi milager ta na kaminda. Mi Sí, Señor. milager ta na kaminda. Mi no ta entregá, den Dios mi ta konfia. Mi milager ta na kaminda. Padre Celestial, Dios de gloria, Tata Selestial, Dios di gloria. te damos gracias, Nos Señor. ta duna bo danki, Señor. Tú eres un Dios fiel, aleluya. Un Dios fiel, Un Dios grande, un Dios grandi, un Dios poderoso. un Dios poderoso. Tú nos has prometido, Señor, Bo a primintí nos, Señor. de estar con nosotros Di ta ku nos. hasta el final, Señor. Final, oh Dios. Y aquí estamos, Dios, I nos aki, oh Dios. perseverando en tu presencia, Señor, Perseverando den bo presensia. haciendo frente a estos tiempos peligrosos, Enfrentando temponan peligroso. como aki. cristianos valientes, Komo manera kristian como valiente. tus hijos, Dios mío, Manera bo yunan. que saben que tiene un Dios grande y poderoso. Keriendo un Dios grandi i poderoso. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Padre. Danki, Señor. Gracias por tu palabra. Danki pa bo palabra. Gracias, mi Rey. Danki, mi Rei. Gloria al Señor. Saludamos también alabanza al Señor en Nos esta noche. saludá tambe. En esta noche, Awe nochi. a todos los que están escuchando Tur esnan ku ta skucha nos. aquí en Bonaire, Aki na Boneiru. en Holanda, Na Hulanda. en Aruba, Na Aruba. en Curazao, Na Kòrsou. en Colombia, Na Colombia. Alabanza, República Dominicana. Na Repúblika Dominikana. Dios bendiga a todos ustedes. Dios bendishoná boso kada un. Y recuerdan I kòrda. que tu milagro está de camino, aleluya. Bo milager ta na kaminda. Dios cumple lo que dice, Dios aleluya. ta kumpli ku su promesa. Él es un Padre fiel. E ta un tata fiel. Tenemos algunas peticiones de oración. Nos tin algun petishon di orashon. Vamos a orar por Naomi Martina. Nos ta bai hasi orashon pa Naomi Montero. Amén. Que pide oración por sanidad y fortaleza. Ku ta pidi orashon pa sanidat i fortalesa. Amén. Vamos a orar por nuestra hermana Carolina Sof. Nos ta bai hasi orashon pa nos ruman Carolina Sof. Que Dios lo fortalezca su espíritu Ku Dios fortalesé su spiritu. para ella perseverar en los caminos del Pa Señor. perseverá den kaminda di Señor. Y que Dios le dé la unción para enfrentar todos los ataques de las tinieblas. Dios dun'é unshon pa enfrentá tur obra di skuridat. Vamos a orar también por nuestra hermana Jasmine, su petición. Nos ta bai hasi orashon tambe pa nos ruman Jasmine. Pide oración por su esposo Richard y su hijo Núñez, Ricardo Núñez, E ta pidi orashon pa su kasá Richard i su yu Ricardo Núñez. que salen de viaje mañana para Colombia, Ku ta sali mañan di biahe pa Colombia. para que Dios los cuide y sea Dios guiando el bus donde están viajando. Amén, Pa Dios alabanza al kuida nan i Señor. Dios guiando e bus kaminda nan ta bai biaha den dje. Vamos a orar, Ban hermanos. hasi orashon, rumannan. Tenemos un Dios vivo, Nos tin un Dios bibu. un Dios que tiene ojos y ve, Un Dios ku tin wowo i ta mira. un Dios que tiene oreja, oído y escucha, Un Dios ku tin orea i ta skucha. un Dios que tiene boca y habla. Un Dios ku tin boka i ta papia. Vamos a clamar a ese Dios por estas peticiones. Ban klama na Dios pa e petishonnan aki. Usando nuestra fe, uniendo nuestra fe en esta noche, Uniendo nos fe awe nochi. para que Dios se glorifique. Pa Dios glorifiká. Padre Celestial, Tata Selestial. Dios de gloria, Dios di gloria. Naomi Martínez está en tu presencia, Naomi Dios. Martínez ta den bo presensia, oh Dios. Señor, en tus llagas, Jesús, Señor, den bo llaganan, Jesús. declaramos sanidad. Nos ta deklará sanidat. En el nombre de Den Jesús, nòmber di Jesús. mandamos tu palabra viva Nos ta manda bo palabra bibu. a este cuerpo. Na e kurpa aki. Tócala, Señor. Tok'é, Señor. Enfermedad, suelte esta vida ahora. Enfermedat, laga e bida aki los awor En aki. el nombre de Den Jesús, nòmber di Jesús. con la autoridad puesta en mí, Ku e outoridat ku ta den mi. por las llagas de Jesús, Dor di e llaganan di Cristo. declaro sanidad ahora. Mi ta deklará sanidat Por awor. fe en el nombre de Pa Jesús. fe den nòmber nòmber di Hesus. Glorifícate, Dios mío. Glorifiká bo mes, Fortalezca Señor. esta vida, Jehová. Fortalesé e bida aki. Espíritu Santo, Spiritu Santu. fortalezca su espíritu en esta Fortalesé noche. su spiritu awe nochi. En el nombre de En Jesús, nombre de Jesús. renueva sus fuerzas. Renobá su forsa. En el nombre de Jesús, Den nòmber di Padre Hesus. Celestial, Tata Selestial. mira a nuestra hermana Carolina, Mira Señor. nos ruman Carolina, Señor. Ella pide fortaleza, Tú también Señor. pide fortaleza, Espíritu Señor. Santo, Espíritu Santo. desciende sobre su vida. Descende riba su Unción vida. de Dios, Unción de descienda Dios. ahora sobre su Descende vida. riba su bida awor. Tócala, Tok'é. llénala. Yen'é. Espíritu Santo de Dios, Spiritu Santu di Dios. llénala, Jesús. Yen'é, Hesus. Bautízala ahora. Bautis'é awor. Oh Dios, Oh Dios. fortalezcala Fortalesé. en su espíritu. Den su spiritu. Por medio de tu espíritu, Dios mío. Por medio di bo spiritu, En esta Dios. noche Awe nochi, me Dios. paro en la brecha por mi hermana. Para den brecha pa mi ruman. En el nombre de Jesús, En nombre de reprendo Jesús. todo nombre del diablo Mi ta reprendé tur obra que di se ha diabel. levantado contra su vida. A lanta kontra su bida. En el nombre de Jesús, En nombre de esta Jesús. alma es de Cristo. E alma aki ta di Vete a Cristo. lugares secos ahora. Bai lugánan seku awor. Derrumba toda fortaleza levantada contra esta vida. Kontra e bida aki. En el nombre de En Jesús, nòmber di Hesus. todo plan del diablo Tur plan di en diabel. contra de esta vida, Kontra e bida aki. declaro nulo en esta noche, inoperante. Inoperante. En el nombre de Jesús, Den nòmber di Hesus. vete a lugares secos. Bai lugánan seku. En el nombre de Cristo, Den nòmber di Cristo. Padre Celestial, Tata Selestial. Dios soberano, Dios soberano. necesitamos tu protección Nos tin mester di bo protekshon. sobre Richard Núñez y Ricardo Núñez, Riba Richard Núñez i Ricardo Núñez. que están viajando mañana, Señor, para Está saliendo Colombia. mañan pa Colombia. Señor, 5 días de viaje, 5 Señor. dia di biahe, Padre, en Señor. el nombre de Jesús, están Tata, en tus en el nombre de manos. Jesús, nan ta den bo Señor, man. que tus ángeles acampan alrededor de estas Bo vidas, angelnan kampá rondó di e bidanan aki. de este bus, Dios mío. Den e bùs aki, oh Dios. Guárdalos, Dios mío. Warda nan, oh Dios. Y a todos ellos que viajan junto a ellos, I tur esnan ku ta biaha huntu ku nan. que puedan llegar con bien, Señor, Ku nan por yega ku bon, a Señor. Colombia, Padre. Na Colombia, En oh el Dios. nombre de Jesús, En nombre de te Jesús. pedimos, te damos las gracias, Nos ta pidi, Señor. nos ta duna bo danki. Amén. Amèn. Amén. Amèn. Y amén. I amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Alabanza al Señor. Estamos en una semana de oración. Nos ta den un siman di orashon. Gloria al Señor. Amén. Y esas son las peticiones. I esaki ta e petishonnan. Los hemos mandado en el grupo de WhatsApp. Nos a manda den grupo di WhatsApp. Alabanza a Jesús y queremos que nuestros seguidores también estén con nosotros Nos ke pa nos siguidónan tambe ta huntu ku nos. en la semana de oración. Den Amén. siman di orashon aki. Tenemos peticiones generales. Nos tin petishon general. Amén. Primeramente, Na promé lugá, todos ustedes recibieron este papel. tur ruman a risibí e papel aki. Alabanza a Jesús está muy pequeño así, alabanza al Señor. Ta un chikitu, Pero ustedes lo tienen. pero bo tin'é. Amén. Es para que la iglesia se levante como antorcha en estos tiempos oscuros. Pa iglesia lanta komo antorcha den e tempunan skur aki. Amén. Para que la iglesia con autoridad enfrente todas las puertas del infierno, porque no pueden triunfar, no pueden vencer. Pa iglesia ku outoridat enfrentá e portanan di fièrnu pasobra nan no por triunfá. Para que la iglesia con autoridad derrumbe toda fortaleza. Pa iglesia ku outoridat basha abou fòrtinan. Para que Dios alce su rostro sobre su iglesia y que Él comience a bautizar con su Espíritu Santo. Ku Dios alsa su kara riba su iglesia i boutisá ku su Spiritu Santu. El texto central está en Efesios 1 del 17 al 21. E teksto sentral ta den Efesionan 1, 17 pa 21. Amén. Y al otro lado del papel, E otro banda di papel, usted puede ver ahí todos los días, bo ta mira einan tur e dianan. amén, en el cual tenemos clamor en este lugar. Kaminda nos tin orashon den e lugá aki. De lunes a viernes, Di djaluna pa de djabièrnè, 7:30 a 9. di 7, mitar di 8 pa 9 or. Y usted puede llenar más abajo sus propios peticiones. Bo por yena mas abou bo propio petishon. Pues cada uno de nosotros vamos a hacer un esfuerzo, hermanos, Kada un di nos bai hasi un esfuerso, rumannan, para estar en la casa de Dios, pa ta den kas di Dios. para clamar por estas Pa peticiones, klama pa e petishonnan aki. para clamar por tus peticiones. Pa klama Amén. pa bo petishonnan. Alabanza al Señor para siempre. Amén. Nos despedimos de nuestros seguidores Nos ta despedí nos siguidónan. y le invitamos para estar mañana con nosotros en este Nos ta lugar. invitá nan pa ta ku nos mañan den e lugá aki. Gloria al Señor.